Растан видео шықпай кетті білем. Енді бұйырса сендерге әдемі сочный контент жасап отырмын. Бұйырса екі видео шығады шығар деген ойдамын. Растан. Пока сендер соны күтем деген кешін сендерге бір Among Us-тан бір әдемі контент жасадым. Но сендерге қызық болады шығар деген ойдамын. Всегда әдемі қылып шығаруға тырысам. Поэтому осы видеоға лайк басып, комментарияларыңызды жаза беріңіздер. Бұйырса Растан видео шығады. И стримдерді толтырып жасайтын боламын. Бастадым ал. Все. Так, старт. Микрофон отключаем. Начинаем, давайте. Ал бастадық ал. Маған маньяктан бер жер. Ой, ё-майо. Жақсы, жақсы, нормально, нормально. Так, біз маньяк болмасақ та, әйтеуір миссия орындап, кішкене выживаем, выживай, выживать тик. Бізді деген екі предатель қазір картада. Кім-кім екенін білмейміз әрине. Но бірақ сонда да абайлап жүру керек енді. Қапталшықтан тек сойып кету мүмкін. О, мына жақта асик жүр, хранилище кетіп жатыр. Так, опа. Ой, екіні қосты ғой, сразу өшіріп тастаймыз. Ато деген кислород бітіп қалса, шаруамыз бітті біздің. Так, мына жерде карточкада Костелеком, БЗЗ, так, еще 667 болды, да? Мыналар не істеп тұр екен? Так, біреу миссия орындады, мынау да миссия орындады. Мына екеуі выжы, мына екеуі маньяк емес, екеуі миссия орындаған кезде жасыл зат жанды. Нормально, нормально, ешкім-ешкімді өлтірген жоқ. Әдекеме Костелеком, асик үшеуі тұр мына жерде, да? Қазір жаймен өтекте фейковать етеміз, кетіп қалған сияқты болып, и қайтадан келсек гүл отырған шығар біреу, да? А жоқ, ешкім өліп отырған жоқ. Опа, электро, электро өшті, электро өшті. Ярика біреу өліп мына жерде. Или мен, или басқа адамдар. Яли электроны. Опана. Так, кім тапты? Ема, талпаң арасында өлтіріп кетті. Талпаң арасында өлтірді, электрода ма? Иә, иә. Так, Нұрғали мен куына кетіп қалды, да? Мен Адике, Адике, но Адике. Біреу ачер, өшіріп алсыңдар, ол свет. Светті істеп жатқанда өзіріп не болады. Аха. Өшіріп отыр қайта. Менде свет, иә, Адике істеп жатыр. Өткен менде істеп жатыр ачер, біреу өшіріп асқа қарай істеп жатыр, істеп жатыр. Типа қосқызбау үшін, да? Иә, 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 иә. Мен ең соңынан келген жоқпын ба? Сен қалай көресің оны өліп отқанын, істеп жатсаң қалай көресің сен? Иә. Сен шықпайсың ғой. Сама репортау деймін. Сама репортау деймін. Жөнде батқан жоқпыз ғой. Свет деген істеген жоқ қой, вообще қосылған жоқ қой. Сразу репорт басып сат. Қалай білдің сен ғой? Адеке, сен қалай білдің? Свет даже қосылған да жоқ қой. Сен трупты көрмеген шығарсың. Но бірақ енді свет қосылмаса мен даже қасымда кетіп жатқан адамды да көрмеймін ғой даже. Сол ғой даже. Менің ойымша сама репорт сияқты. Құман. Что-то клюлодр, она их сюзнен не был. Адик игры под перемен, бару, что-то сюзнен, сюзнен, кам соколт, сюзнен соколт на вала деген. Свет әлі қоспаған, ё-майо, свет әлі қоспаған. На жерде кім бар? Асик пен Костелеком 667. Сразу есік жалып қалды, ё-майо, мен выжившылардан ойнау негізі қорқынышты кен, серьезно ору, кам. Қай кезде өлтіріп кетеді анау-манау кен білмейсің, поэтому қызықтау, қызықтау, слишком қорқынышты ау үшім айтқанда. Мына жақтан біз файлдарды перенос жасап тастайық. Мына жасик камерадан көрдім мен, өлтіріп кетті ананы. Жасик па? Иә. Лентыға түсіп кетті. Түсінбедім, қалай қалай сен түсінбедім, қалай қалай? Жасик өлтірді да, біреуді кім көрмей қалдым. А, мына 667-ден өлтірді сосын лентыға түсіп кетті камерадан көрдім. Тұра тұр, кім репорт берген? А, өзі репорт берді да, сен Костелеком, сен айтып отырсың ғой, да? А, ясно, ясно. Камерадан көрдің 100%. Онда оттық. Найс. Походу победителіміз ба қалай? Найс. Красавчик, красавчик, красавцы. Ай, осыдан маньяк беру керек енді 100%. А то мен скин өзгерттім, скин өзгерттім. Пожалуйста, берші, пожалуйста. Ай, красавчик! Просто красавчик, бар ғой, ежі, ежі. Скин өзгертіп едім, кәм. Тарс етіп беріп саған ғой, бірекенше. Просто беріп саған ғой. Thank you, деп осынайшы. Қазір, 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 көкелер, көкелер, айрат, қазір, көкелер, айрат, қазір. Жалпы дабл килл жасасақ па, Сәрсен, давай. Бір. Давай, Сәрсен, хорош. Хорош, красавчик. Просто фокус-покус. Үндеме, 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 Сәрсен, үндеме. Сәрсен, үндеме, братишка, үндеме. Электро, электро шоққа келіп атырық, электроға келіп атырық. Жаймен-жаймен ана өтіріктен қосып сүндіріп кетеміз. Так, ойнаймыз, ойнаймыз, әдей ойнаймыз, қоспау керек, қоспау керек. А, жақсы, жақсы, жақсы. Так, мына жақта біреу жүр тағы да. Менде килл откат етілді, давай, тағы да дабл килл, давай. Давай, давай, Сәрсен, хорош, хорош. Просто идеально, прикиньте, бір раундтың ішінде 4 килл жасадық. Так, что там, Жасик? Ебанат. Ё-моё, 4 адам өтіп кетті.
Жестко. Че за зверь мне ультра жжиген, алло? Нам жартик всех хочу товару. Свет, мушер. Патрлат пистолет, бэн. Жа, свет, свет вышты го? Мен ананы қосып жетіп спятында өшіріп тұсай береді, өшіріп тұсай береді біреу. Барке екеміз сканер жақты жүрдік, сканерден өттік барке екеміз. Иә. Мен емес. Сканерден өттік біз, андай кәдімгі адамдар өте алады ол сканерден. Жасексен қай жақтан таптың тұрып қонайшы? Электричествоның үстінде кәдімгі. Задан не орындайтын жер бар ғой электричествадағы. А, ана қараңғы жерде ме? Иә. Ясна, ясна. Екі адам? Дәлел жоқ па? Дәлел жоқ па? Басы жоқ. Әдеке, Жекас. Мен ойымша бар ғой Жекас. Мен Жасик. А че сөйлемей отырсыңдар? Кім екеуің бірге жүрдіңдер? Әдеке, Жаси екеуің ба? Свет өшіп қалды, светке барсам үстінде екі адам өліп отыр. Давай, онда біреуді шығару керек қой, а то как қиын болады бізге. Мен ойымша Жекас. Жекас. Че, сен отвечаешь, не отвечаешь, қызықтырмайды ба? Че, қазір бар ғой, осы да тек самый главный өлмеңдер, қашыңдар бірдеңе қылып, поняли? Страшно, мать. Ема, хорош. Так, сразу саботаж қош жүрт. Так, саботаж, на жақта бір адам тұр, да? Так, саботаж орындамаймыз. Сәрсен, сен анаққа баршы, Сәрсен, анаққа бар, Сәрсен, анаққа бар. Анаққа бар, Сәрсен. Әдекең шапалан ұстатып жүрек. Ема, ол. Хорош, хорош. Сендер бірдеме айтайын жасады. Сендер қара, Сәрсен мен Варке екеуі бір-бірімен жақтасып отыр, типа. Сендер қандай тип ойларсыңдар, типа. Короче, сақыр жатайын. Ай, Сәрсен, красавчик, красавчик, молодец. Сканерді, сканерді. Ема, самый лучший катка кетті бар, прикиньте, просто за секунду 4 адамды өлтірдік қой, за секунду 4 адамды. Ну, менің ойымша, предатель деген бар ғой, әдемі өткен сияқты. Енді член экипажа болып қалдық енді. Но, жалғастырамыз, әрине жалғастырамыз. Самый лучший моменттер болады ғой бұл жерде енді тек. Так, надан миссиямызды орындап тастайық. Неде болса, так, мынау чинг. Надан. Чинг-чинг. Опана. На миссияны бар ғой, бір самый командай бастары қатшасақ кететін жігіттердің миссиясы ау деймін, по-моему, көз ұмытып қалмайтындай. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Найс. Опа, ана біруді тапты уже. Ё-моё, трипл килл ма не? Нәйес, нәйес, тағы да бір зверский маньяктар түсті ау деймін, походу. Жоқ, сақ емес, сақ емес, сақ емес. Варке мен Сәрсен үшеміз бірге жүрдік. Иә, бірге жүрдік, иә, біз электро жақта көрдім мен Сахидан. Сын Адике үшеуміз сосын қосылып кеттік, Сәрсен жоқ болып кетті өз-өзімен. Менде точно зат жоқ, скип басам. Жоқ дайыннан кеттің ау. Менде скип өтеттім ал. Просто точно доказательство болмай адыр жігіттер. Иә, сол. Так, мына жерде жасик. Опана. Сәрсеннің трупы камерада жатыр ғой. Варке емес, Жасик емес, Жасик пен Варке емес. Біз деген... На Джекс деймін, 100%-ден жеген. Есіл че, Джекс болмаса осынай маған берісіндер. Тың-тың саботаж қозған кезде, әде орындамай тұрды, еба, кам, осын... Жеген, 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 жеген. Варке мен Жасик емес болса... Баған ұлтай болып тұр, медпунк. Үшеміз бірге тұрдық, мана. Бұлай сияқты, Сахид, а, так, Сәрсен бар ғой, камерадан деген кім болды, камерадан кім өлтіріп кетті, мен просто жаңа соткімен сөйлесіп отырдым да, и кім қаяқтан келгенін білмей қалдым. Бірақ алдымнан Нұрғали мен Жаси екеуі келді. Олар асты неде электр жақтан келді. Яғни электрді заданды орнында келатырдың. Иә, ол өлтір, Сәрсенді өлтірген адам вентке кіріп кетеді 100%. Давайте Жекасқа берейікші, Жекасқа берейікші. Сосын Әдеке. Айтты. Әдеке. Мен де жаңалдың беріп. Тоққа барсан кәз шапалық сатып жүру мүмкін біреу деген. Әл ешкім қосқан жоқ топты бар ғой. Әл ешкім қосқан жоқ. Әдеке, Нұрғали, Жасик. Әдеке сияқты менің ойымша. Әдеке сияқты. Давайте тезірек, тезірек жүгіріңдер, Әдекеге береміз. Джеги. Әдеке. Беріңдер Әдекеге. Если қазір Әдеке болмай шықса бар ғой, ұтылдық біз деген. Но бірақ менің ойымша Әдеке, Әдеке. Мен өзім болатын болса, мен маньяк болсам басқаша ойнаймын. Мен мана өлтіріп тұрдым енді бәрің, бар ғой. Әдеке. Просто Әдеке былай жасады да қараңдар, манада да сондай бір не жасады. Ол деген көбінесе андай тоқты өшіріп тастап, сояққа адамды не істеп, өзі өлтіргісі келеді да. А жаңа шықпай қалды біз деген арамыз ашық тұрды ғой.
Сол кезде өлтүрө алмай калды. Мен пайди, Адике, я. Мен стоп буду. Адике, мен жаңа светті орындадым да. И мен шықтым. Бул өзү жасик өшүрүп тастат бирөөн. Мен сиздин. Мына жерде катерлик жасасак барго хана бизге пацаны давайчы Адике болуп чыкса экен. Адике, Адике жеген. Жасикке берип коюңдарчы. Йо! Кашың. Кашың ябай. Ойбай, ойбай, ай, ойбай, ай, ойбай, ай, катерлесип койуптук го, катерлесип койуптук го. Калайда, калайда, калайда бирөөдү устау керек. Ё-моё. Жасик жүр мына жерде. Сахи өшүрдү ана жерде. Жасик походу. Или Сахи да? Сахи эмес ау дейм. 100% Сахи эмес ау. Мен жаңа қателесіп Адикенікі качып жүрдім негізінде. Но Сахи емес, Сахи болса мана өлтіріп тастайтын еді бұл деген мені. Жасик или Нұрғали екеуінің біреуі. Бол қазір репорт жасаң, репорт жасаң, басың, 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 басың. Репортты басың. Ема, аналар репортты баспай жатыр походу соған қарағанда бар ғой. Нұрғали сияқты менің ойымша. Басың репортты. Өлеміз қазір. Давай, давай, давай. Ой, хорош, кім басты? Так. Мынау Сахи сияқты. Сахи, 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 Сахи. Йо. Так, в общем, былай, жоқ, Сахи емес, Сахи емес. Неге екенін айтамын? Сахи деген миссия орындап жүр. Варкиміз қысылып қалғанда мен неге Варкиді өлтірмедім? Сол. Варки, мә, Варки деп қой, Сахи деген мені 2-3 рет өлтіруіне уақыт. Онда Жасик. 100% Жасик мынау өтірік миссияда орындап жүр, дебакам, көзім шіп. Миссия дейді, бәрі бітті. Онда не үшін? Сосын қайтадан бастаймыз. Зат басып. Е, маған бері ұтыласыңдар, шын айтам. Бір репортты басу дайындалып тұр, неге бірден болыстат қара. Жақсы. Ал көрек ал. Ал көрек ал. Победа. Майс. Победа. Победа ма? Ай, хай. Жоқ, негізі бұрысы мен Жасик, неге сен типа саватажды өшірдің, мен соған істедім да, типа саватаж өшірген кезде Жасик шығарды ойладым да. Сенімдемін. Әдемі, әдемі. Так. Опа. Сәрсен. 100%. Алпаны. 100%. Просто қалай? Мен әдей қарап тұрдым ана не істемей да. Сәрсеннің қолы қимылдады ғой деп. Шып етіп. Ай, ниндзя просто, ниндзя. Ай, ниндзя. Ай, ниндзя. Ниндзясы мысы кам. Шып еттің ғой деп қаптал шықтен. Шып деп. Айыма, жалғастырамыз. Жоқ, қараңдар. Костелекомнан ойлаң есіле чо. Жа, бір-бірін дефтетті анау. Үшеуін алып кеттіңіз. Так, Сәрсен таптық, не өз-өзін айтып сат, үшеуін алып кеттік деп. Так, мына жерде бар ғой, Костелеком болуы мүмкін 100%. Потому что мана айтқанымдай, екеуі бір-бірін дефтетті ғой. Мен ана жерде жүрдім, ана жерде жүрдім деп. Костелеком, мен көзім. Костелеком, айттың ба Костелеком деп? Айттың ба сендерге? Просто... Дәл де, кәм, просто сен кімді айттың? Сәрсенді айттың? Мен Костелеком екеуін білдім да, потому что екеуі бірге жүрді, екеуі бір-бірін дефтетіп отыр да? Ана енді жөндеп отыр, көз алдында қан шашыратып өлтіріп отыр, ана... Нормально, жақсы, әдемі, самый тез победа ол. Пока ешкім өлген жоқ сияқты ол мына жерде да? Оп! Дәл алдыма біреу кіргенін көрдім да? Дәл алдыма біреу кіргенін көрдім да? И потом кім екенін түсінбей қалдым да? И қайтадан артқа кетейін деп тұрсам уже Сәрсен өлтіріп тастаған ғой мені. Ё-моё! Шашып жетпей қалдым. Ай, пожалуйста, берші предатель, пожалуйста. Ай, хорош. Тағы да Сәрсен екеуміз. Екінші рет Сәрсен екеуміз ғой, прикиньте. Просто екінші рет Сәрсен екеуміз. Сәрсен тағы да дабл килл жасағысы келіп жүр, бар ғой. Так, пока ешкім ештеңе жанып тұрған жоқ. Мәдиді фокус қылып жібереміз. Кіршіне, кіршіне. Саботаж. Қайда саботаж, қайда? Опана. Так. Что там ықтындап? Ба, уже неде? Кім? Адеке? Мен электричество. О2-ден таптым, О2-ден. Қай жақтағы О2-де? Мен қазір карточкіде болдым. Мен оружейнің жақта жақсы. Мен карточкада мешітте орындаға кіріп баратқам. Иә, мен Нұрғалиді көрдім. Ана карточка албасын істей алмай жатырмын ғой. Ема, қалай істейді соны? Орғы да... Мен Адикеге үйіріп қоямын негізінде, но бірақ енді өздерің қараң енді. Но мына жерде енді Сахидің сөзіне сеніп отырмын, потому что Сахи манада да не істеп отыр еді. Так, в общем, бетеміз. В общем, микс фокус қылып жүру керек мына жерде. Кіршіне.
Кырс арсын кырка шыкаш. Шыкна жүрдүн. Миссия орунда откан сыякты болобуз энди. Так, давайте ондай болотун болсо светүшрик. Так, светүшрик да. Светке келген бойдон каз на жерден коридордон бирөөдү күтүп алам казыр. Каш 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 каш. Свет жок, свет жок, свет жок, свет жок. Опа. Репорт чыктырт ман. Если чё, ко мен болмасам, варки олуу мүмкүн. Давайте, давайте, давай размен кетик. Лай кетик, лай кетик. Тырак, тырак, вакыт кетип атыр. Эй, тихо, вакыт кетип атыр. Сахиге бериңдер да. Сахи болмай чыкса, маган бересиңдер. Окей? Давай, давай. Давай, бериң. Варки мен сарчен биле, как кутун жоо отур бир бири. Жо, варки жок. Маня готоюм. Варки кемге болмай. Эй, ослай ойноо керек го, жигчем. Ослай ойноо керек го. Бля, синекинг. Давайте жалгасын микрофон өшүрүм. Казыр айрамыз, казыр айрамыз энди осуда тагы да. Мен уже экинчи рет маньяк болуп атырмын. То есть үчүнчү рет да. 2 победа бизде. Осы мен үчүнчү победаны жасау керек бизге прям срочно. Так, жасикте фокус. Косам да бирок уйкуга кирип кетти. Инде управление маньяк татын. Мана асымчы свет жагатын жерше анау. Электро. Электро, бля. Мен кигенем бир ичине кирип кетти да бирок чалууган гана көрүн болду. Так, онда скип этебиз, эч кандай да не жок менде деген. Доказательство. Электро мажи экин бирөө болду. Касымдагы напарнигим просто шығып кеткен го, прикиньте, касымдагы напарнигим просто шығып кетти. Так, мишини светті өшіреміз. Ага. Свет өшіріп сайымыз да, и вентерге келіп кетеміз. Рино, микс сияқтысыз. Мен... Давай, берік. Мен миксті көрдім деп айта алмаймын, но бірақ та микс миссия орында отқан шығар мүмкін. Ай, оттығау, походу. Жаға әлі бір адам бар. Свет выключена, свет выключена. Так, светті орындауға барамыз бізде. Так, әди. Так, свет қосылды ғой, да, походу, да? Иә, свет қосылды. Так. Ой, алғасты. Ой, алғасты, микс. Пока. Ебана, мен көз алдымда өлтіріп кетті, затқа кіріп кетті. Қай жерден өлтірді? Но Джекс 100% один. Миксту өлтіріп кетті, электричествода. Джекс мана алдымнан өтті ғой, электрич шақыра келатырды ғой. Иә, Джекслин біле. Джекс на 100%. Шынымен мен емес. Сахи сен деген мана ас. Мен миссия ондап тұрмын, микс өлтіріп те и кіріп кетті. Біле, мен қарап үлгермін, но Джекс болуы мүмкін. Мана ана. Сахи көрген жерді өле қой. Біле. Бұда оқыдан ел ешен есігін жауап өтті, содан кейін нежіне неге кетті. Джекс, варки үйгеріш, мен варки үйгерім. IQ-ді өтші жасап кетті. Ес, сахин ау. Давай беріп қарай, қодыртасында әдей. Мә, мен емес қоны. Біле, ана варки ғой. Найс. Біле, варки. Ема, как повезло мне, ё-моё. Мен сені отыр ғой, Сахи. Прикиньте, миксті өлтірем ғой. Дәрінде Сахи тұр ғой. Шошып кеттің ғой, сразу вентиль кіріп кеткенсің ғой, ема.